رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, пайда дерг Ӏамадаррий вай Ӏамийначух вайна пайда бар. Вай кхуза дохуш, мел баьккхина болуш болу ког, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдаларх терра, АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь Дала вовшах тохийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай макъасид ас-сиям, мархан Ӏалашонаш. Иза мархо вайна хӀун Ӏамадо, хӀун пайда бо бохуш, дуьйцуш хьадохуш. ТӀаьххьара вай хьахийнарг оьгӀазло тӀеэчий хьан дегӀан дола до, Ӏамадо иза мархо бохуш дийцар вай. Вай дийцинчух «الصيام جنة» аьлла хьадис ду. Марха пардо ю-кх аьлла. Джуннат пардо ю. «الصيام جنة» аьлла, пардо ю и марха аьлла. Делахь стенах пардо ю аьлла хьахийна дац. ТӀаккха цу юкъа дуккха хӀума да тарло. Хьо АллахӀ Дала Ӏеса хиларх ларвеш, Дела реза воцуш долу массо а хӀуманах, иштта эхартахь хир долуш долу Ӏазапах, кашахь хир долуш долу Ӏазапах ларвеш, викъаятта пардо ю и марха вайна. Вай кхаба ма-деззара и марха нагахь санна кхабахь. Цул тӀаьхьа элира вай, хӀара шахӀру сабр бу аьлла, собаран бутт бу хӀара аьлла. Цуьнан аят далийра вай, хьадис далийра вай. И хьадис дерг ца дийцара вай. И хьадис дийцинарг Аль-Бахили бохуш ву, пайхамаран сахьаби, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана денахь пайхамар тӀевеана иза, юха цхьа шо даьлча, юха пайхамар тӀевеана ша дагавогӀу аьлла хетча, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дага а веана, хьо хьалха куц хаза долуш ма вара хьо, хӀинца ма гӀелвелла хьо, макхвелла хьо, аьлла-кх цо цуьнга. Ша хьох къаьстинчийн дуьйна дӀа цхьа шо хан ю-кх иза тӀаккха, буьйсанна бан яа ма ца юуш, хӀора денахь марханаш кхобуш вара ша аьлла. Пайхамар боху цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لم تعذب نفسك», боху, хьайн Ӏазап хӀунда до ахь боху, къа хӀунда хьоьгу ахь боху. «صم شهر الصبر رمضان», аьлла цо, пайхамар. ХӀокху меттехь шахӀид ю вай хӀокху хьадисехь. Ахь кхаба шахӀру сабр, собаран бутт Рамадан, и берриге кхаба, и массеран фард ду вай, декхар ду вай. И тӀебеанча массо а кхаба безаш бу вай иза. «ومن كل شهر يوما», аьлла-кх цо. ХӀора батта чохь кхин цхьа де тӀекхобар ахь аьлла. «زدني فإن بي قوة», боху цо. Сов ваккхахьа ша, шегахь ницкъ бу кхин кхабало шега. «وكن من كل شهر يومين», аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора баттахь шиъ кхабахьа аьлла. «زدني فإن بي قوة», боху. Сов вала, шега кхин кхабалур ду. «من كل شهر ثلاثة أيام», хӀора баттахь кхо де кхабахьа аьлла. Кхин сов вала аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «صم شهر الصبر رمضان ومن الحرم صم واترك», аьлла. Хьурум аьлча, хьарам бетташ бу-кх уьш вайна, сих-сиха чохь буьйцуш болу, и биъ бутт бу иза, Раджабби, Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам бохуш болу и биъ бутт, кхобуш дуьтуш, ицу бетташкахь беза бутташ и болу дера, кхаба аьлла цо, мархи бутт сов баьккхина. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза Бахили бохучуьнга дина долуш долу весет ду. Вай хӀокху хьадисехь хаа лууш дерг, хӀокху мархах шахӀру сабр олий, собаран бутт бу хӀара, тӀаккха вайна собар Ӏамо деза хӀокхо. ХӀара собаран бутт хилар кхин Муджахид бохуш ву Ибн Ӏаббаси мутӀалим. Ибн Ӏаббаса пайхамар девешин кӀант ву. Пайхамар сахьаби ву иза. Цуьнан мутаӀеламашах хилла МуджахӀид бохуш. МуджахӀид табиӀинах ву, من أعلم التابعين بالتفسير, тафсира уггар гӀоле хуучарах хилла ву иза табиӀинаш юкъахь. Иштта гӀараваьлла ву-кх иза. Цо «استعينوا بالصبر والصلاة» бохуш долуш долу аятта, ай, аша гӀо лахийла шайна собарций, ламазций бохуш долуш долу и аятана, и собарх цигахь лууш дерг الصوم, марха ду аьлла. أي استعينوا, аша гӀо лахийла, بالصوم, мархаций, والصلاة, ламазций. Иза вай хьекъале дилча, нийса хуьлу иза. Иза декъа собар ду цигахь лууш дерг аьлча, нийса дац бохург дац вай иза. И маьӀна ду цигахь. ХӀунда ду аьлча, вай хӀокху мархо, вай хӀинццалц хьадуьйцуш долуш долу къамелах, вайна АллахӀ Дала Делах кхоьручарах хила Ӏамош ду. Диканиг Ӏамадо хӀокхо, гӀониг Ӏаддита Ӏамадо хӀокхо. Дикачух соввала, гӀочух генавала Ӏамош ду хӀокху мархо. Цу кеппара ламаз дуьйцучу хенахь: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». И ламазо фахьшаъ, АллахӀ Дела реза воцуш долу, зина санна, и санна гӀо мел долу, ирча мел долуш долу хӀума ду иза, амма мункар, Дела реза воцуш долу массо а хӀума цу юкъа догӀу. Иза ламаз аша дан ма деза даро, шу иза фахьшаъххий, иза мункарххий лардо шуна боху. ТӀаккха «استعينوا بالصبر والصلاة» аьлча, марха кхабарций, ламаз дарций дан ма дезара шен хен чохь деш, марха кхабар кхаба ма дезара вай кхобуш хилча, АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна гений довла вай, АллахӀ Дала бохург дарца Далла герга доьлху вай. ТӀаккха и пайда болу хӀокхунах вайна. Цундела «استعينوا بالصبر والصلاة» аьлча, цигахь МуджахӀида бохург нийса хуьлу. والله تعالى أعلم. Кхин а хӀун бутт бу хӀара мархий бутт? ХӀара شهر القرآن والإحسان бу. Ал-Къуръан доьссина бутт бу хӀара. Вай я диканехь совдовла дезаш бутт бу хӀара. Амма Къуръан доссар бутт хилар, цуьнан далил хӀун ду хьуна аьлча, вай хӀокхахь дуккха хезна долуш долу аят: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». И мархий бутт бу иза, шен чохь Къуръан доьссина долуш болу аьлла. Делахь вайна, суна хетарехь, дуьххьал хезаш хир ду аьлла хета суна, АллахӀа доссина долуш долу массо а жайна мархий баттахь доьссина ду, Къуръан доцург. Хьадис ду цуьнан, Ахьмад бин Хьанбалас, рахьимахуллахӀ, дийцина хьадис ду хӀара: «أنزلت», «نزلت» аьлла ду, «أنزلت صحف إبراهيم عليه الصلاة والسلام أول ليلة من رمضان». ИбрахӀим пайхамар тӀе доьссина долуш долу сухьуф олуш дезча, иза мархий баттахь хьалхара дийнахь доьссина дара хьуна аьлла. «وأنزلت التوراة», Таврат Муса пайхамаре доьссина долуш долу, «لست مضين من رمضان», ялхолгӀачу дийнахь Рамадан. «وأنزل الإنجيل», Ӏийса пайхамаре доьссинарг, «لثلاث عشرة خلت من رمضان», 13-гӀачу дийнахь, я 13 де дӀадаьлча 14-гӀа хуьлийла иза. Иза дийнахь доьссина дара хьуна. «وأنزل الزبور», иштта Забур Даудега доьссина долуш долу 18-гӀа де, амма Къуръан 24 де дӀадаьлла 25-гӀа буьйса хуьлу иза, Лайлатул-Къадр буьйса хилла иза Къуръан дуссучу хенахь, иза хенахь доьссина дара хьуна иза аьлла. Айя хӀора АллахӀ Дала вайна мел доссина долуш долу жайна мархий баттахь доьссина ду. Делахь хӀокху вайна хӀара Къуръан хӀокху чохь доссаре хӀокху мархий баттахь Лайлатул-Къадр буьйса ю. Мел еза буьйса ю аьлча, «خير من ألف شهر» аьлла ду. Цхьаволчо и шарш дагар доккху цигахь, 83 года олу, тахана яйтина суна цхьамма иза. 83 года бохург и нийса дац иза. Цигахь и 1000 бутт санна ю аьлла дац иза аятехь. «خير من ألف شهر» аьлла ду. 1000 батталла гӀоле ю иза аьлла. Кхин сов ю цуьнан ял. Цул совнаха цу хенахь дойуш долуш долу и терахь, число уггар лакхарнаг 1000, 1000 хилла-кх, 1000, кхин сов хилла дац. Вай хьадисашкахь, вай даиманна вай тидойча, 1000, 1000, эзаршкахь 1000 ала хьалха, миллион аьлла, миллиард аьлла, цхьа а карор дац вайна. Цу хенахь царна дойуш долу число 1000 ду уггар лакхарнаг. Цул а гӀоле буьйса ю шуна иза аьлла, Лайлатул Къадр. И буьйса шен чохь йолуш йолу бутт бу хӀара, мархи бутт. Ая, иццу буьйсанна доьссина ду и Къуръан. Амма Къуръанна баттахь доьссина хилча, хӀокху Къуръанца вай болуш болу лерам а, хӀокху мархо вайна Ӏамош дерг а Къуръане юхадерза. ХӀокху Къуръано бохург дайта вайга. Вайга Къуръанан тӀаьхьадаза само йойту хӀокхо вайга. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, сурат Зумар чохь боху: «اتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون», боху. Шу тӀаьхьадаза уггар гӀоле шайна доьссина долуш долу, ай Къуръанан тӀаьхьадаза, Къуръано бохург деш хила. ХӀун боху те вайга Дала аьлла, Дала вайга хӀун боху, хӀун хьажа иза Къуръан чохь, иза Къуръано бохург деш, иза Къуръано бохург цуьнан тӀаьхьа дозуш, вай дахар ша дерриге дендан дезаш ду вай, вайна тахана дуьнен чохь, кханалерчу къематденахь ирсе хилла ахь. Амма иза Къуръане дозалла дуьйцуш долуш долу аяташ вай тахана деша кхуьур дац, уьш юха доьшур ду вай, ин ша Аллаху таӀала. والحمد لله رب العالمين.